Antalya'nın Gazipaşa ilçesi Koru Mahallesi'ndeki doğal havuz manzarasının en güzel göründüğü Fener Mesire teras altındaki kirlilik tepki çekiyor. Gazipaşa'ya yaklaşık 4 kilometrelik mesafedeki Koru plajı, manzara şöleni yaşatan Fener Mesire alanı ve doğal havuzlarıyla dikkat çekiyor. Tatilcilerin yoğun ilgi gösterdiği doğal havuzları kuş bakışı görebilmek için her gün binlerce yerli ve yabancı tatilci Fener Mesire alanında bulunan terasa gelip kuş bakışı, Koru plajı ve doğal havuzlar manzarasını görüyor. Manzarayı izlemek için gelenler doğal havuzlar ve turkuaz rengindeki deniz manzarasında öz çekim yapıp sosyal medyalarında paylaşıyor.